rongsopi kepaklarverji aphan KSA Hamren Head Branch pen sai kedeng. 26 angdeng Borjan havar arong aje angdung kiti mesen pen kepachun. Phuloni KSA Zone pen ta Dengkimo apam along mesen pen 26 angdeng Zonal Karbi Youth Festival kepachun. Kardom, adap birta along pen neli Wilhelm Kropi, non birta angton pen archek tha. Hamren arongsopi hithi kulat haihui ajo kai amat klar-et klarbor pen kedoverji aphan Phre niphai 20 arni KSA Hamren Head Branch pen patirpi ponsi kepangthir asai padopon. Hamren hithi barim along bang 20 bak doji KSA klembangphu atum chepengsi karko karphek kepadopon abirta KAT News apherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Hamren rongsopi angkang hithi kulat ajo bun phret kevarthap thedetji aphan pura bun kethap am-o mate dustbin chek pen selamsi hithi ajo haihui along kesompon pado. Lasi hithi kulat ajo keter ahormu do-an ta lahai adim along KSA pen kachiningri pon pado. Hithi kulat ajo kepangthirverji aphan ke komatne karko karphek abangphu aphan chotonlok kalidetsi methang methang pensi kepangthir asai dengrep nangji puta KSA atum pen ningje. Hithi barim lapen hithi kimi along an setame lapuson adim pen adim along dustbin kebi thaiji aphan sai dengpon thujilang pusi Hamren Head Branch KSA chunbang Balison Bey pen pachini. Borjan KSA Zone pen Hidipi Pathu Aklam Lorchuti achatai along 26 angdeng Zonal Karbi Youth Festival Phre niphai 30 arni angdung kiti arni Rongpharpi Rongbe Arani pu hokponsi mesen ingsamjin pen angdung kiti kepadopon abirta KAT News asai hem along birta nangle. Angdung kiti arni kepamanpon along Borjan constituency abarim VDC chairman Pudumi Ingtipi pensi ingpuponlo. Arni tili phli apor pen nong-e keronpon lapen rat ameipi ta pamanpon. Rat ameipi kepadopon along alohi sarpo aman pen rat sai klembang Joysing Timung chetongdun. Lapen manpeng alohi aman pen KJA Tiripi amei pen Suren Timung, Phapangjang alohi aman pen rat sai klembang Chandra Kathar, Suren Hanse lapen Lina Hansepi pen chenglok pen an kachephapon alohi atum chetongdun. Angdung kiti arni nong-e kepajirpon along Best Discipline Team Phonglangso KCS unit atumsi chepalongponlo. Best Team OA Chingri KCS unit lapen pining kachepate along prekjek pen kachepate kepadopon lake Miss Borjan Zonal Karbi Youth Festival ta padopon. Aning vethu lotun ajo ta pamanpon thu pusi birta ripdunlo. Phuloni KCS Zone pen 2018 aningkan abha 26 angdeng Zonal Karbi Youth Festival angdung kiti arni mate Phre niphai 30 arni kachepate kehaidun atum aphan Phuloni constituency MAC Dorsing Ronghang arideng pen nong-e kepajirpon abirta KAT News asai hem along birta nangle. Zonal Karbi Youth Festival angdung kiti arni Phuloni constituency MAC Dorsing Ronghang lapen achor Sabina Teronpi atum pen kachepate along kejaidun atum aphan nong-e kepajirpon asai kedeng. Phuloni KCS Zone atum methang akeng charja pen 2018 asengkan apharman Karbi Riso Nimso Arong Aje Dengkimo apam along talondunsi Phre niphai 30 aningve kepajutsi ajo Best Team anong-e Utharlangso KCS Zone atumsi chepalonglo. Alanglitum aphan Phuloni constituency MAC arideng pensi nong-e pajirponlo. Arlong voingke KCS atum pen adunthu anong-e chepalongdunsi Phuloni MAC achor Sangpi Sabina Teronpi arideng pensi nong-e pajirponlo. Lapen ingdeng kethom anong-e Arnam Abi Loringthepi KCS atum chepalongdunsi 2018 asengkan mesen ingsamjin pen Zonal Karbi Youth Festival pamanponlo. Non malomso apor aphan birta mo ingtap manik sina. Kopili Family Restaurant, a fine dining restaurant, the most flavorable and exciting meals made with passion. Ethnic cuisine like Indian tandoori, Chinese, Pan-Asian and Karbi kitchen. Special food items like seafood dishes, fish and prawns are served. Pork special like barbecue pork spare ribs and Northeast style pork curry. Wait, wait, wait! Not only this, Durga Puja special buffet starts from 17th and valid till 19th of October 2018. Also, the restaurant does catering order for parties, events, wedding, etc. It also offers free home delivery services. Distance and minimum order: within 2 kilometers, rupees 500, 2 to 5 kilometers, 700, and 7 to 10 kilometers, rupees 2500. For queries and services, contact at 6901312934 or 6901312930. Kopili Family Restaurant, 4th floor, HRSA Complex, Dharamnala Road, Diphu, near Bazar India. Big sale, up to 20% off on baby wear, 5% off on grocery items and 6% off on beauty and personal care. Also special Durga Puja offer on ladies and gents wear. To avail this opportunity, step in Saraswati Superstore right now. Home delivery services are available within 3 kilometers radius of Diphu. For more details and services, please contact at 7002456806 or 9957537019. Saraswati Superstore, MS Hanse Enterprise, near Mamta Pharmacy, Diphu Main Market. Hurry up, hurry up. Hero Company gives you a beautiful opportunity to have any kind of scooty or bike with the best help of easy loan facility. Also, it will be covered up with best driving comfort, best mileage, easy spot finance, best looks, etc. Service accessories and spare parts are available here. Please contact nearest authorized dealer. SMV Motors, opposite of DIG Bungalow, Diphu Manja Road, Karbi Anglong, Diphu. For more queries, please contact 9613731109 or 9101147818. J and J Mandu has come to twist your taste with ethnic traditional dishes, noodles, rice, main course, beverages, soups, and many more. A restaurant that makes you feel alive and energized. You can be out there enjoying the things you love. Parties like wedding parties and birthday parties are also taken up. On any occasion, the order must be given at earliest time. For more queries, please contact 9435925116. J and J Amandu, Diphu, Karbi Anglong, Birla, near Bharat Petrol Pump. A family restaurant, a part of your family. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Dihna mo aphi puthot birta along vangthulo. Saphapani Bethany Baptist Church aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Jogotsing Ingti ahin pen ingchina gate kipi pajir pontang apot Phre niphai 19 arni alangli arideng pen kangpu pon abirta KAT News apherangke Bokajan pen birta nangpali. Saphapani Bethany Baptist Church along keselam pontang Ingchon Agit, Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti pen kangpu pon amei, Pastor Ramsing Rongpi pensi mei chari ponlo. Lapen chunbang Jitendra Singnar pensi mei kepha lamthe kachetongdun arat athengno jailo. Labangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM Engti pen lamthe kejai pon ke kevangji Phre niphai 25 pen niphai 26 arni an nini apharman Bethany Baptist Church Silver Jubilee katalon ponji along kacherap kachetongdunji aphan than pachini. Manja Police Station keparlo angkang Phre niphai 19 arni ajo porphai throksi ra minute 15 apor Manja petrol pump adung kedo edon ahem me kecho abirta KAT News asai hem along birta nangle. Manja petrol pump adung kedo Amar Singha lapen Rajkumar Devi atum ahem Phre niphai 19 aningve me chodet. Hem me kecho hirkangtang rak ajok pen an ahormu kanahok dolo. Sitame bangso ahem me kecho pen maduta areng ahuk keso abang avelang pusi birta longdun. Fire brigade atum ta adim along an pali dunsi me kecho teran pen kepachok asai klem ponlo puta birta longthu. Birta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.